สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ-aw mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Teˇ geh loꞈ la leh awˬ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te daꞈ leh awˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีค่ะ le teˇ g'aˇ le le. Awˬ lawn peu hkawꞈ chi nyiˇ g'aˇ gaˬ la ve haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube hpawˇ awˬ lawn peu teˇ g'aˇ gaˬ la ve, awˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ la ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ heˆ meh hk'a dehꞈ aˉ kaˇ daꞈ hk'e k'ai le, kaˇ daꞈ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ, maˇ kaˇ daꞈ laˇ, hk'e k'ai le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'e k'ai kaꞈ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ chi teˇ hkui. Gaˬ la peuˬ k'o, choˬ paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ kaꞈ maˇ suh le yaꞈ puiˉ haˉ. Teˇ hkui suhˍ le teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, mawˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le. กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ hkui ca maˇ mawˬ heˆ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve haꞈ, Facebook fan page hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ a ve ngaˬ ve Facebook ca maˇ mawˬ heˆ ve mehˍ teˇ hkui sheˍ. Teˇ pawˆ lehˬ ca mawˬ naˉ. Ca mawˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ chawˇ paˇ htaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ chawˇ paˇ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ le. Sehˆ ha leh k'awˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Kaˇ daꞈ jaˇ ce ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. A yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a dehꞈ hto laˇ chehˇ ve. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˇ ha g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, Facebook fan page hpawˇ, YouTube hpawˇ teˇ hkui nyi nyi shaˍ. YouTube hpawˇ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Awˬ hoˬ, YouTube hpawˇ 163 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn สวัสดีค่ะ chehˇ sha laˇ hui a laˇ ceˇ, chehˇ sha mehˍ, hui tuˉ k'o hui ve yoˬ le. Awˬ viˉ ma na leh kaꞈ le, สวัสดีค่ะ saˍ laꞈ ma ceˇ สวัสดีค่ะ miˇ niˇ van kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ a tcuhˉ loꞈ la piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui tawˆ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ, hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. Ngaˬ geh awˬ k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ la mawˬ le, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ la mawˬ. Aˉ nyi htaˇ k'o aˉ meh aˉ htaˇ laˬ leh, yaꞈ nyi awˬ maˇ k'awꞈ la mawˬ mehˍ, ceˇ maˬ awˬ kaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ a tcuhˉ hpu piˇ a haˍ. Teˇ hpaˍ law k'o ca maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma, teˇ haˉ teˇ haˉ hpu nyi kaꞈ hpu nyi maˇ taˍ awˬ k'oˆ laˇ ve, hk'a dehꞈ nyi a ve te ve a suhˉ teˇ haˉ ve law ceˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve maˇ heˆ law ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve law k'o le co, oˉ k'oˍ paˇ awˬ nyi le, ไลฟ์สด k'oˆ leh le nyi te a ve cawˇ ve k'o awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve mehˍ. Le nyi ve mehˆ suhˍ awˬ ha tawˆ a ve cawˇ ve law k'o awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve teˇ hpaˍ law k'o, na chehˇ a ve te ve awˬ piˍ law ceˇ k'oˆ ma. Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'e k'o, co na nyi le ไลฟ์สด k'oˆ a ve le nyi mehˆ suhˍ awˬ ha tawˆ a ve oˇ ve lehˬ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve mehˍ. Cawˇ ve mehˆ suhˍ maˇ cawˬ a ve law k'o awˬ piˍ le awˬ piˍ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ shiˍ law mehˍ le Laˇ hu chaw mawˇ law k'o, g'aꞈ ca ve ca maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le teˇ haˉ haˉ g'aꞈ ca kaꞈ, teˇ mi k'awꞈ zaˉ leh teˇ mi k'awꞈ nawˇ la kaꞈ k'awꞈ hpaw nyi kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ. กดติดตาม te aꞈ mehˍ. Maˇ heˆ k'o ca maˇ mawˬ la ve yoˬ le กดติดตาม te aꞈ mehˍ. G'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. กดติดตาม te aꞈ ve law k'o, mawˬ ve k'oˆ ma ngaˬ ไลฟ์สด laˇ k'o naˉ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve mawˬ ve teˇ pawˆ teˇ maˇ heˆ k'o awˬ piˍ teˇ mawˬ ve ceˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, a loˇ nawˬ ve awˬ piˍ g'awˆ keu a ve law k'oˆ laˇ ve le maˇ heˆ le, nawˬ awˬ piˍ nyi mawˬ e ve naˉ. Ngaˬ awˬ suhˉ te a ve nawˬ awˬ piˍ nyi mawˬ e leh awˬ piˍ g'awˆ keu a ve law k'oˆ leh kaꞈ di laˇ ve le teˇ hpaˍ law k'o k'oˆ laˇ ve naˉ. Maˇ heˆ awˬ mehˍ, maˇ heˆ awˬ mehˍ, ngaˬ lehˬ awˬ suhˉ keu a ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ mawˬ ve awˬ piˍ mawˬ ve naˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la chehˇ leh, awˬ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ leh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ kaꞈ k'awꞈ feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ve ceˇ le, hui kiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ. Ngaˬ hui kuˉ htiˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˇ, yaꞈ puiˉ haˉ kuˉ htiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Le laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ la mawˬ ceˇ. Le laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ la, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ la-oˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ shu daꞈ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ chi aˬ miˍ tcuhˉ ba jaˇ e law le. Hpaw jaˇ e leh, mawˬ laˇ yaˇ paˍ. ไม่เบส อันนี้เบส ดูงานอยู่ว่ามีงานอะไรต้องทำต่อไหม Liꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ k'oˆ ve k'o, sawˉ sawˍ k'o peu-eˬ ve yoˬ ve k'o, liꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ. Yaˇ paˍ ehˉ liꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Eˬ, le mawˬ daꞈ-oˬ le, a sheh htaˇ tcuhˉ ba jaˇ e law. Awˬ g'euˆ tcuhˉ maˇ jaˇ e law. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ, Taˇ k'ai yoˬ le, taˇ k'ai yoˬ, awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ-oˬ leh a. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh hpaw jaˇ ceˇ. Oˬ, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Hpehˇ yawˇ a cawˬ leh ceˇ, hpehˇ yawˇ cawˬ mehˍ. Mehˬ haw shawˉ hpaw mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ hk'e te leh. Lehˬ hpehˇ yawˇ cawˬ a sheˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ-oˬ le, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ cawˬ heˆ. Oˇ hk'e taˇ k'ai yoˬ le, awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui Laˇ hu hkawˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o lehˬ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. ไลฟ์สด ve law k'o, mehˆ suhˍ nyiˇ-ehˍ tawˆ la ve mehˍ le. Mehˆ suhˍ nyiˇ-ehˍ te-a ve สด k'oˆ-a ve naˉ, le oˇ ve law k'o tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o ไลฟ์สด maˇ mawˬ ve naˉ le, awˬ piˍ nyi chehˇ ve law ceˇ le, awˬ suhˉ nyi-a ve te ve awˬ piˍ cawˇ-e ve law kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve law k'o สด k'oˆ ve le nyiˇ-ehˍ mehˆ suhˍ hpaw-a ve teˇ hpaˍ mawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 22 gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi hk'awꞈ kaꞈ 2023 hk'awꞈ kaꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ awˬ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve, yiˬ miˇ hk'a dehꞈ huˉ-a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ ตาลิม k'oˆ ve chi le nawˉ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ te leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ te aˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la chehˇ-aw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 34 จังหวัด gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ luꞈ la la ve ceˇ, iˉ kaˆ htuꞈ iˉ kaˆ le luˇ luꞈ la ve luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ la tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. 34 จังหวัด awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ na taꞈ ceˇ mehˍ le. 34 จังหวัด le nyi nyi k'o, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ geh-a ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o le จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ, เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o laꞈ caˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ feu gaˬ la taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ ca cawˬ zuhˇ-a ve law mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ teˇ ha ve aꞈ 70% law mehˍ. Peuˬ taˉ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ teˇ ha ve aꞈ 60% le laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve law. Te leh le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 60% leh ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ law mehˍ 70%. Te leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% le hk'e te leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ 60%. Te yaˇ leh le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา อุตรดิตถ์ น่าน ตาก พิจิตร พิษณุโลก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve 100 ve aꞈ 60% ceˇ le teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve naˉ le, ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw อำเภอสันทราย hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Ngaˬ chehˇ kuiˬ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ le naˉ, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te yaˇ leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o, yaꞈ nyi le 20 nyi taˍ leh 26 nyi hk'a gaˬ ceˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ ve, teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ meuˆ luꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve nyi ve law k'o, 60% taˍ leh 80% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Peuˬ aˉ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi suhˉ nyi te aˉ lehˬ le, shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o la mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Laiˉ g'aˇ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve feu taˇ laˇ ve kaꞈ tcuhˉ nyi nyi shaˍ le. Laˇ oˇ riˇ oˇ hpawˇ law k'o, yaꞈ nyi laˬ hpeuˆ ve ceˇ le mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ ceˇ. Maˇ laˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ le maˇ laˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ law le maˇ la hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve hehˉ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ, puiˍ hkawꞈ monˉ hpawˇ lo ceˇ. Puiˍ hkawꞈ monˉ hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le. Hpehˇ yawˇ heuˆ a ceˇ hpehꞈ aw le. Hpehˇ yawˇ heuˆ ve chaw law k'o Messenger hpawˇ liꞈ bvuhꞈ a laˇ le liꞈ sa taˇ law na chehˇ a ve yoˬ ceˇ. Taˍ bon, taˍ bon. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ oˬ ceˇ. Hpehˇ yawˇ sehˆ kawˇ heuˆ a k'oˆ ve e le Messenger hpawˇ a tcuhˉ htaˇ laˇ. Nawˉ hkiˇ oˇ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve, yaꞈ puiˉ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le sa taˇ piˇ laˇ ve. สวัสดีค่ะ สละมา yaꞈ puiˉ haˉ mehˇ coˇ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Hpehˇ yawˇ cawˬ mehˍ le mehˍ hawˉ shawˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ po lonˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ. Hk'aˬ teˇ taw le naˍ, laiˉ kaꞈ laˬ laiˉ kaꞈ maˇ laˬ law le. Ngaˬ hui kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ le, chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ. Laiˉ kaꞈ law k'o maˇ laˬ mawˬ ceˇ. Laiˉ kaꞈ k'o laˬ jaˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na piˇ ve hk'a suhˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Paˍ saˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ sa taˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬ caˬ hkaꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ sa taˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Maˇ kaˇ oˬ ceˇ, kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ. Kaˇ oˬ laˇ, kaˇ oˬ laˇ. Maˇ kaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le teˇ hpaˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hto laˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ le. Laiˉ kaꞈ k'o laˬ le, laiˉ kaꞈ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law le. Mehˍ hpaˇ lehˬ awˬ kaꞈ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Hpaˍ yaˇ oˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ laˇ ve ceˇ. Baˆ g'euˆ a htaw htawˇ iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ laˬ ve lonˉ yaꞈ la ve, lonˉ yaꞈ la ve iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'aˇ suh haˆ tawˆ e maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ lonˉ ve ceˇ, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. กำแพงเพชร hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Laiˉ kaꞈ maˇ laˬ, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh le, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi meh sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ sa taˇ tawˆ la ve, cawˬ ehˉ kawˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ma nyi nyi leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law mehˍ. Yaꞈ nyi ceˇ k'oˆ ma kawˆ jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le, awˬ viˉ ma geh awˬ hpu lawˬ e ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ viˉ ma hpu maˇ piˇ ve ceˇ k'oˆ ma le, hpu piˇ tuˬ maˇ cawˬ naˉ le, hpu maˇ piˇ a leh diˇ daꞈ ve ceˇ, diˇ daꞈ leh aˉ htaw taˆ veu laˇ leh awˬ viˉ ma chaw ve ceˇ. Te leh le awˬ viˉ ma hpawˇ aꞈ kaꞈ k'awꞈ chaw pehˍ heˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh shu kaꞈ teˇ g'aˇ loꞈ e leh ca ga e te ve aˬ, aˉ htaw chaw heuˆ e leh aˬ, hk'e te leh yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ pawˆ tawˆ la leh neˇ aˉ k'aꞈ awˬ caˉ law hk'oˆ awˬ k'awꞈ ce leh k'awꞈ hteh suh ve ceˇ mehˍ le. Nyi a nyi ve chi le hpehꞈ kuiˬ awˬ te hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o, nawˉ hpaiˍ hk'aˆ ceˇ หมู่ 15 ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceˇ. Yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma aˉ htaw kaꞈ leh le yehˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ dawˆ caˍ ve ceˇ. G'aˇ hteꞈ dawˆ caˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yehˬ chi yehˬ mvuhˇ hpiˇ yehˬ te chehˇ a ve law le, vaˇ hpiˇ yehˬ te chehˇ a ve law. Hto kawˆ jaˇ le awˬ viˉ ma law k'o, a shaꞈ kaꞈ 58 hk'awꞈ ceh tiˉ heˆ ve law le. Teˇ g'aˇ law k'o hk'e te leh awˬ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ piˍ hpawˇ sawˆ piˇ ve law k'oˆ ma, poˬ htoˬ le aˉ htaw chaw pehˍ laˇ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma kaꞈ teˇ g'aˇ saˍ laˇ ve ceˇ. Awˬ meh chaw na, awˬ meh chaw le yaˇ miˇ ma kaꞈ teˇ g'aˇ leh hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, yaˇ miˇ ma k'o na heh ceˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o caˍ buiˇ meh ve ceˇ, 12 g'aˇ saˍ laˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh aˬ, teˇ g'aˇ law k'o le aˬ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw ve chaw naˉ ca yawˬ meh ve teˇ g'aˇ law k'o, ca ga e te leh le aˉ htaw heuˆ la leh naˍ ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ ve naˉ laꞈ k'aˉ bon aꞈ heuˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ, teˇ g'aˇ k'o, oˇ aˉ k'aꞈ caˉ lawˬ k'awꞈ ci saˍ laˇ ve ceˇ le. Caˬ sehˉ meh ve law ceˇ k'oˆ ma, awˬ nyi paˍ le awˬ viˉ ma geh awˬ hpu dawˆ ca leh hpu maˇ piˇ a leh aˉ htaw yuˬ leh awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma chaw pehˍ ve le. Sehˆ g'aˇ suh ve yoˬ le. บ้าน nawˉ hpaiˍ hk'aˆ ceˇ mehˍ le, nawˉ hpaiˍ hk'aˆ หมู่ 15 ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ le เชียงใหม่ maˇ heˆ le. Le จังหวัดเชียงใหม่ mehˍ le, meuˇ faˉ chaw จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ te yoˬ le. Hk'e k'o, sehˆ g'aˇ suh ve law ceˇ, awˬ viˉ ma dawˆ pehˍ ve chi kaꞈ yawˇ k'awꞈ hpaw tawˆ la te ve chaw aˉ k'aꞈ caˉ lawˬ hpawˇ k'awꞈ ce leh k'awꞈ hteh leh k'awꞈ suh ve ceˇ le. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ. A loˬ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ sa taˇ g'a kaˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ nyi a nyi ve chaw, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve kaoˇ caˇ ve le naˍ maˇ heˆ leh awˬ le nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma haw jaˇ ve naˉ le, a shu yawˇ awˬ to ve nyi ma beuꞈ ve htaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a awˬ leh meuˇ law k'o, aˉ hteꞈ aˉ htaw ca leh awˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ ma htaꞈ kaꞈ, awˬ viˉ paˍ kaꞈ dawˆ pehˍ leh awˬ leh meuˇ law k'o, yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ k'awꞈ suh sheˍ ve le. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ kawˆ jaˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh shu kaꞈ ca ga maˇ haˆ e ve ceˇ le. Hk'e k'o, sehˆ g'aˇ suh ve naˉ le, teˇ g'aˇ law k'o aˉ htaw chaw heuˆ e leh, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ nawˬ awˬ meuˇ faˉ le บ้านหนองไผ่ hpawˇ Laˇ huˍ hk'aˆ yoˬ le. Nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ Laˇ huˍ hk'aˆ ngaˬ kaꞈ gaˬ jaw ve yoˬ, หนองไผ่ k'oˆ ve le. A loˬ kawˆ jaˇ le, aˉ hteꞈ aˉ htaw yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ beuꞈ a laˇ ve law k'o le, chaw yaˇ kaꞈ nyi a shu yawˇ ve awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma kaꞈ chaw pehˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ yawˇ te maˇ na ve hehˉ le, teˇ pawˆ aˉ k'aꞈ k'awꞈ hpaw tawˆ la ve chaw caˇ lawˇ aꞈ k'awꞈ ce leh k'awꞈ hteh suh sheˍ ve ceˇ. Hk'e k'o sehˆ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ pa haˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ le, a yehˇ yehˇ k'o daꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh g'aˇ hteꞈ diˇ daꞈ ve law k'o, nyi ma haw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chaw le aˬ miˍ hk'oˆ, aˬ miˍ hk'oˆ tsuhˆ caˇ te caˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, beuꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Beuꞈ a laˇ k'o chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve, oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, maˇ na g'a daꞈ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ naꞈ uˉ te daꞈ le maˇ daꞈ ve hkawˇ diˇ a leh, naꞈ uˉ taˇ te daꞈ le awˬ lawn k'o maˇ daꞈ ve hkawˇ chaw a shu kaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ le nyi ma hk'aw lo ha lehˬ maˇ g'a le nyi ma g'aˇ hteꞈ zuhˆ ve yoˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'awꞈ na sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ na chehˇ ve นายกรัฐมนตรี shehˆ chi g'aˇ teˇ g'aˇ meh a shu teˇ g'aˇ g'a te tuˬ le. รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a awˬ laˇ k'oˆ leh le, aˉ lo ngaˬ geh awˬ kaꞈ na loꞈ la ve kaꞈ hk'a biˇ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี shehˆ chi g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ maˇ g'a sheˍ mehˍ, leuˆ maˇ g'a sheˍ mehˍ. Peuˬ laˇ ve, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo aˉ nyi htaˇ 19 nyi teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ a te ve awˬ maˇ g'a k'awꞈ leuˆ a. A ma te le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมายรัฐธรรมนูญ cawˬ ve k'oˆ ma, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ lawn kaꞈ a lo กฎหมาย chi tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve naˉ. Hk'e k'o tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve nyiˇ hpawˇ hk'e yuˬ tawˆ la g'a heˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve a, นายกรัฐมนตรี teˇ pawˆ leuˆ leh maˇ g'a k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ tuˬ ve awˬ meh ceh kaꞈ hteꞈ maˇ hpehꞈ, leuˆ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ k'oˆ leh le chi ve awˬ lawn a, aˉ nyi htaˇ teˇ nyi nyi g'awˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh le, laꞈ sheh chiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี le leuˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ leuˆ leh maˇ g'a k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ leuˆ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh dawˇ cawˇ leh hk'e te jeˬ cheˆ tehꞈ taˍ ve yoˬ. Le hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ chi hk'e teˇ g'a yehˇ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ cawˇ ve awˬ hk'oˆ chehˇ a ve naˉ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย leh, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve 27 nyi, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ นายกรัฐมนตรี shehˆ chi g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh coˇ caˇ leh leuˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o รัฐบาลก้าวไกลจัดตั้ง g'a tuˬ laˇ, maˇ heˆ leh พรรคเพื่อไทย k'awꞈ taˍ tuˬ laˇ le, hk'aˬ teˇ hpaˆ k'ai tuˬ ve maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te chehˇ ve le. Ngaˬ dawˇ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ hk'aˇ te paˍ kaꞈ oˉ k'oˍ meuˍ jaˇ hehˉ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ le, yawˇ hui leuˆ a ve mehˇ g'a maˇ ve a ma te maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve le k'oˆ leh le, chi teˇ hkui kaꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ leh maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ leh le, laiˉ yaꞈ te k'o hk'a cawˇ ehˍ shuˍ shaꞈ chehˇ ve mehˍ le. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˉ leh kaꞈ, kuˇ hteꞈ hpawˇ law k'o kaꞈ le mvuhˇ, kuˇ hteꞈ hpawˇ laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ awˬ moˍ lonˉ shawˍ hpoˆ a leh g'aˇ hteꞈ paˍ hto anˇ chehˇ ve yoˬ le. G'aˇ hteꞈ paˍ hto anˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ k'aw k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ naˉ jaw k'ai k'oˆ chehˇ ve mehˍ le awˬ lawn k'o, chaw awˬ moˍ lonˉ te leh g'aˇ hteꞈ paˍ hto anˇ chehˇ ve le. Kuˇ hteꞈ hpawˇ kaꞈ hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ awˬ kuˇ hteꞈ hpawˇ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ k'oˆ ve naˉ le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ jaw k'ai ceˇ yaꞈ k'aw le อนุสาวรีย์ mvuhˇ hpawˇ naˉ, a ma te leh k'o mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ti yehˇ leh yawˇ hui g'aˇ hteꞈ oˇ ve te chehˇ ve ceˇ le, paˍ hto anˇ chehˇ ve naˉ, ชุมนุม chehˇ ve naˉ, hk'e te leh yehˇ paˍ hto hpawˇ kaꞈ ceˇ yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o paˍ hto anˇ ve awˬ moˍ chi hk'e te shawˍ a laˇ k'o, kaˇ yaꞈ k'aw k'ai k'ai laˬ laˬ ve hk'a cawˇ ehˍ haꞈ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ hkaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw jaw k'ai g'a ve k'o jaw k'ai le, saˍ leuˉ leh kaꞈ kuˇ hteꞈ teˇ taw hpawˇ chi awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ maˇ jaˇ ve naˉ, k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ haˍ jaˇ awˬ ve yoˬ le. Chaw kaꞈ maˇ te k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ maˇ te k'o naˉ, hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ paˍ hto anˇ daꞈ laˇ k'o lehˬ le, chaw yawˇ ehˍ te mawꞈ htawꞈ kaˇ yawˇ ehˍ te k'o k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ haˍ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi mehˍ le, hk'aˬ hpawˇ cawˬ tuˬ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ ve teˇ yanˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi le awˬ lawn k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve k'oˆ ma le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ-o laˇ-oˬ. Teˇ hkui sheˍ nyi a nyi shaˍ yoˬ leh a. Ngaˬ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ-o laˇ-oˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, a kaˇ daꞈ leh a. Kaˇ-oˬ laˇ. Kaˇ-oˬ laˇ. Kaˇ-oˬ laˇ. Kaˇ-oˬ laˇ. Awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, a ciˉ k'awꞈ gu a nyi chehˇ ve le, awˬ bon jaˇ le hto laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ, kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve k'oˆ ma, teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ ve mehˍ ngaˬ geh-oˬ. Hk'e k'o awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve chi htaꞈ kaꞈ laˬ ve naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ 27 nyi le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, รัฐสภา awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh hpaw daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui hpehꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ นายกรัฐมนตรี g'a te tuˬ le naˍ le, hk'aˬ teˇ g'aˇ g'a te tuˬ naˍ teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a sheˍ mehˍ. 27 htaˇ teˇ pawˆ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ leh รัฐสภา awˬ hk'aw lo สส leh สว teˇ hpaˍ yawˇ hui laꞈ sheh chiˇ leh leuˆ g'a taˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ le 374 mehˆ g'a g'a piˇ ve ceˇ. 374 mehˆ hk'a peu-eˬ 700 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ law na ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ law teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn k'awꞈ na le awˬ lawn k'o, laiˉ law nyi ma hehˇ hehˇ ve awˬ lawn na laˬ maˇ oˬ ve htaꞈ pa taw, le teˇ pawˆ รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˬ ve awˬ lawn sa taˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na nyi sheˍ le. Chi teˇ lawn lehˬ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ vaꞈ hu g'aˆ hu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˉ awˬ na sheˍ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Vaꞈ hu g'aˆ hu a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le chaw paˉ awˬ a ciˉ na sheˍ mehˍ. Teˇ hkui meh hk'aiˉ e le naˍ, ไลฟ์สด te chehˇ ve k'aiˉ e le naˍ, a k'aˉ leh a le, sa taˇ chi ve lehˬ awˬ tehˬ ve awˬ lawn ceˇ mehˍ. กรมการค้าภายใน hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ เกษตรกร vaꞈ hu g'aˆ hu a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve ceˇ le, teˇ yehˬ ve a 10000 baꞈ ga piˇ ve ceˇ. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ vaꞈ hu g'aˆ hu caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le sa taˇ chi ve lehˬ awˬ tehˬ ve awˬ lawn ceˇ. กรมการค้าภายใน hpawˇ le awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ oˬ ve yoˬ. Vaꞈ hu g'aˆ hu taˍ ve htaꞈ le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กรมการค้าภายใน hpawˇ teˇ yehˬ k'a ve a 10000 baꞈ ga piˇ ve ceˇ. Chi ve awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh chi ve awˬ lawn lehˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui vaꞈ hu g'aˆ hu a ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le, le g'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le โครงการ chi ve lehˬ เกษตรกร vaꞈ hu g'aˆ hu a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve โครงการ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shu a shu g'a hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ na sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui vaꞈ hu a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, vaꞈ hu a ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ nyiˇ hkeh g'a hu ve le k'oˆ k'o le, vaꞈ hu a ve chaw ngaˇ hinˉ hkeh ceˇ, ngaˇ hinˉ hkeh awˬ leuˉ maˇ g'a k'e k'oˆ a ve law. Vaꞈ hu a ve, vaꞈ hu hawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le ngaˇ hinˉ hkeh awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'e ceˇ ga piˇ ve naˉ le. Vaꞈ hu a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ vaꞈ hu maˇ jaˇ ve maˇ k'oˆ, vaꞈ hu ve awˬ moˍ ehˉ hu a ve teˇ hpaˍ kaꞈ ga piˇ ve ceˇ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo vaꞈ hu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh g'aˆ hu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve ceˇ. G'aˆ hu leh g'aˆ u, u hawˇ tcuh chehˇ ve le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve kaꞈ 10000 hkeh ceˇ le, 10000 hkeh awˬ hk'aw lo ga piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le vaꞈ hu g'aˆ hu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hiˉ ha g'aˇ hk'e cawˬ hehˉ ceˇ mehˍ le, vaꞈ hu g'aˆ hu chehˇ ve le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le ngaˬ hui vaꞈ hu g'aˆ hu chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a ขึ้นทะเบียน ve law mehˍ le. Vaꞈ hu g'aˆ hu a ve tehꞈ k'oˆ leh g'a ขึ้นทะเบียน ve law. Oˇ hk'e te ขึ้นทะเบียน htaˇ e leh le g'a hpehꞈ ve ceˇ. กรมการค้าภายใน hpawˇ k'oˆ ve naˉ le teˇ yehˬ ve aꞈ 10000 baꞈ ga piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o vaꞈ hu g'aˆ hu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve 10000 baꞈ ve chi htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui awˬ meh g'a keu ve ceˇ le, awˬ meh g'a keu ve ceˇ. Awˬ meh keu ve lehˬ chi teˇ ha pa 13 nyi taˍ veu laˇ leh 12 nyi hiˉ ha pa htaˇ hk'a gaˬ ceˇ. Vaꞈ hu g'aˆ hu a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ awˬ meh g'a ca keu ve yoˬ le. เกษตรอำเภอ awˬ hk'aw lo กรมปศุสัตว์ hpawˇ awˬ meh g'a ca keu ve yoˬ le. Vaꞈ hu g'aˆ hu hawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e k'o nawˬ hui awˬ meh g'a ca keu ve ceˇ. Awˬ meh keu ve awˬ yanˇ lehˬ 13 nyi suhˍ ha pa taˍ leh 12 nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le awˬ meh g'a ca keu ve ceˇ le, awˬ meh g'a ca keu ve ceˇ mehˍ. Awˬ meh keu kuiˬ awˬ te hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le กรมปศุสัตว์ hpawˇ maˇ heˆ kaꞈ เกษตรอำเภอ hpawˇ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ vaꞈ hu g'aˇ hu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le teˇ yehˬ ve aꞈ 10,000 baꞈ hk'e รัฐบาลชดเชย leh ga piˇ ve ceˇ. Le vaꞈ hu g'aˇ hu a ve online hpawˇ sa taˇ hpehˇ tawˆ chehˇ mawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ hk'e te leh, chi ve awˬ lawn k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ law ceˇ mehˍ le กรมการค้าภายใน hpawˇ kanˉ te paˍ tawˆ la leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ vaꞈ hu g'aˇ hu caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ yehˬ ve aꞈ 10,000 baꞈ ga piˇ ve ceˇ. Le vaꞈ hu g'aˇ hu hawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Le vaꞈ hu g'aˇ hu a ve awˬ lawn g'a kaˇ k'ai peuˬ k'awꞈ caˉ leh, daꞈ ve teˇ lawn k'awꞈ na shaˍ le. Chi teˇ lawn kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Laˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ hk'oˆ awˬ le teˇ pawˆ tiˉ cuˬ tcuhˉ ve kaˇ g'aꞈ tawˆ e g'a tuˬ ve naˉ cuˬ ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui le สภามิตรภาพไทยลาว k'oˆ ve le ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ gu te chehˇ ve 82% hpaˇ awˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui aˬ saˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ประชาคมอาเซียน hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ leh awˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ teˇ geh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hkui cuˬ ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Laˇ mvuhˇmiˬ k'ai laˬ laˬ ve caˉ daꞈ sha tuˬ awˬ pon naˉ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, internet k'aˇ e leh neˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ leh a yawˇ maˇ k'ai ve hk'e le k'ai k'oˆ ma, k'aˇ ve hk'e le k'ai k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e k'ai naˍ suhˍ ngaˬ ve aꞈ cha naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ maˇ heˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh hk'e k'ai naˍ le internet k'aˇ e ve le. Na na kaꞈ maˇ te a laˇ mawˬ k'aˇ mawˬ le ngaˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ le a sheh teˇ hiˉ hiˉ ha g'aˇ ve aꞈ k'aˇ laˇ mawˬ. Hk'e k'o, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o laiˉ hpawˇ cawˬ k'ai g'a tuˬ law mehˍ. Hk'e k'o cuˬ ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ chi kaꞈ k'awꞈ hpaw leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ k'ai sha laˬ sha tuˬ awˬ pon naˉ le chi kaꞈ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ chi le mvuhˇ บึงกาฬ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le จังหวัดบึงกาฬ hpawˇ naˉ. Hk'e te aˉ k'o, cuˬ chi teˇ maˬ lehˬ Sehˆ mvuhˇmiˬ awˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ te aˉ k'o Laˇ mvuhˇmiˬ te aˉ k'o Vietnam mvuhˇmiˬ te leh le กวางซี Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'a geh kaꞈ yaꞈ k'aw miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pawˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Cuˬ tcuhˉ leh pawˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o laiˉ hpawˇ kaꞈ k'ai sha laˬ sha tuˬ yoˬ le. Caꞈ poˍ teˇ, caꞈ poˍ kawˆ ve chaw law k'o caꞈ poˍ maˇ tcuhˇ haˆ ve naˉ le. Caꞈ poˍ maˇ tcuhˇ haˆ ve hk'e k'o kaˇ tcuhˇ k'ai hpehꞈ ve le awˬ lawn k'o yaꞈ k'aw hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ k'aw kaꞈ te pawˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. Kaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ naˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, aˬ saˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve kaꞈ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ sha tuˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh teˇ lawn k'awꞈ na shaˍ lo yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le hk'e te leh ngaˬ kaꞈ meh huiˍ ve caweh heˆ k'o maˇ te naˉ suhˍ. Tawˇ yaw tuˬ awˬ g'aˇ maˇ mawˬ mawˬ e k'ai laˇ ve le. Tawˇ yaw tuˬ awˬ g'aˇ maˇ mawˬ mawˬ e. Le, co ca lehˬ a yehˇ yehˇ k'o k'ai teˇ yoˬ le. Maˇ kaˇ daꞈ awˬ mehˍ ceˇ yoˬ leh a maˇ kaˇ ceˇ. Yoˬ leh a maˇ kaˇ oˬ hk'e te leh. Maˇ kaˇ oˬ teˇ k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma hk'e te. Yoˬ leh a maˇ kaˇ oˬ. Maˇ kaˇ oˬ ceˇ le. Laiˉ kaꞈ kaꞈ maˇ kaˇ oˬ teˇ k'oˆ laˇ mawˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ ma ngaˬ geh aˬ. Oˇ hk'e le kaˇ paˍ teˇ hpaˍ naˍ le. Maˇ kaˇ oˬ ceˇ. Oˬ, maˇ kaˇ oˬ teˇ k'oˆ laˇ mawˬ le. Kaˇ paˍ teˇ hpaˍ naˍ mehˍ le. Maˇ kaˇ kuiˬ k'o maˇ kaˇ oˬ ve leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ kuiˬ awˬ ti law k'o. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh kaꞈ 修理ไฟฟ้า awˬ lawn kaꞈ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le, 修理ไฟฟ้า chi lehˬ สารนิโคติน k'oˆ ve hehˉ jaˇ ve ceˇ. Ca dawˬ ca lawˇ nyi a kaꞈ le 30 นาที awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ awˬ yiꞈ caˇ e puiˉ ve ceˇ mehˍ. สารนิโคติน chaw awˬ yiꞈ caˇ tuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o 修理ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ tawꞈ ma hehˉ jaˇ law ceˇ. สารนิโคติน naˉ le teˇ hkui teˇ kaꞈ 30 นาที awˬ hk'aw lo ceh tiˉ 修理ไฟฟ้า tuˉ dawˬ ve law k'o, awˬ yiꞈ caˇ e ve ceˇ mehˍ le. 修理 awˬ yiꞈ caˇ e ve, awˬ yiꞈ caˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chaw hehˉ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ yiꞈ k'oˆ a laˇ ve law k'o, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ceˇ k'oˆ ma, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, 修理 le, 修理ไฟฟ้า tuˉ dawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ baˆ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a zuhꞈ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ hkawꞈ g'aˇ ceˇ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hkawꞈ g'aˇ ceˇ, 修理ไฟฟ้า chi tuˉ dawˬ a leh kaꞈ le maˇ nawˇ maˇ hteh te naˬ leh mvuhˇ e leh, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh, laiˉ mvuhˇmiˬ law mehˍ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ 修理ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ hk'aw dawˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ leh meuˇ law k'o naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ สติ hk'a dehꞈ piˇ. Ca lawˇ a nyi tuˬ maˇ heˆ law mehˍ le. 修理ไฟฟ้า chi awˬ yeꞈ caˇ e la ve law, awˬ yeꞈ caˇ ve nga e jaˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o สารนิโคติน k'oˆ ve 修理ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le สติ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ te lawˬ k'awꞈ na sheˍ le. A lo yaꞈ puiˉ a mehˍ ma te na suhˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ suhˍ te laˇ g'a-o k'oˆ leh hiˍ ve naˉ le บริษัทตัวแทนนายหน้า awˬ htuiˍ teˇ moˍ law ceˇ le 100 g'aˇ hk'e yuˬ g'a ve ceˇ กองปราบปราม hpawˇ kaꞈ shu aꞈ hiˍ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ suhˍ te laˇ g'a ve k'oˆ leh hpu hiˍ caˇ k'ai ve naˉ le yuˬ g'a ve ceˇ. Aˬ laˬ hk'e 100 g'aˇ hk'e yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, สติ te le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te k'ai gaˇ ve law k'o กรมแรงงาน hpawˇ g'a caˉ daꞈ leh g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ le. บริษัทตัวแทนนายหน้า teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'ai ve chaw dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ สติ te leh aˬ teˇ hkui g'a caˇ gaˇ dawˇ leh hpu ca tsuhˇ leh te a ve te ve chaw le maˇ g'a caˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ jeˬ g'a k'awꞈ pfuhˇ e la ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ te mehˍ le บริษัทตัวแทนนายหน้า teˇ hpaˍ geh awˬ caˉ daꞈ leh k'ai ve law k'o, daꞈ ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve le chaw yaˇ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ te mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e ve kaꞈ sheˍ hpawˇ ve วีซ่า E-8 k'oˆ ve chaw maˇ g'a sheˍ mehˍ. วีซ่าท่องเที่ยว le guˇ toˆ e ve วีซ่า te leh kanˉ hk'aw te ve chi lehˬ shu yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ hpiˆ heh ve ceˇ le hkawˇ hpiˆ heh ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shu mvuhˇmiˬ law k'o kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ awˬ liˇ awˬ lawn k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ mawˇ hpfuhˇ laiˉ yaꞈ hk'aˇ ครองชีพ k'oˆ ve teˇ hpaˍ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ lehˬ g'aˇ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ k'ai chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hui htehˇ mvuhˇmiˬ law k'o mehˆ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ เลือกตั้ง peuˬ hk'awꞈ nawˉ รัฐบาล kaꞈ caꞈ taˇ maˇ g'a heˍ, นายก kaꞈ maˇ g'a sheˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o nyi a nyi ve chaw, shu mvuhˇmiˬ law k'o kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ awˬ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e awˬ lawn mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ le kanˉ ga caˇ ve Kaoˍliˍ taˆ e mvuhˇmiˬ ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo law k'o yawˇ hui teˇ ชั่วโมง ve aꞈ naˉ le 264 baꞈ piˇ ve ceˇ k'oˆ ma, Kaoˍliˍ taˆ e mvuhˇmiˬ chi kanˉ ga caˇ ve chi awˬ ชั่วโมง aꞈ awˬ naˍ liꞈ aꞈ te shawˍ piˇ ve law mehˍ g'a maˇ jaˇ le. 264 baꞈ ceˇ teˇ ชั่วโมง ve aꞈ naˉ. Hk'e k'o kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ chi awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ-oˬ ve ceˇ k'oˆ ma le Kaoˍliˍ taˆ e mvuhˇmiˬ awˬ chi 100 pa ve 55,400 baꞈ le awˬ hawˉ lehˬ maˇ yawˇ yaꞈ la ceˇ awˬ hk'oˆ tiˉ ceˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve 100 pa ve 70,000 80,000 g'a ve ceˇ. Le i-oˬ ve kaꞈ 50,000 awˬ hawˉ lehˬ maˇ yawˇ ceˇ mehˍ le Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ-oˬ ve teˇ yanˇ naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve liꞈ sa taˇ le hpawˇ ve สำนักข่าว China Xinhua hpawˇ ve yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve le Kaoˍliˍ taˆ e mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. G'aˇ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ la leh le laiˉ ceuˬ ve g'a yehˇ g'a caˇ chehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, Kaoˍliˍ taˆ e mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hpfuhˇ taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ law k'o, 100 pa ve chi aꞈ 20,000 hpaˇ e ve ceˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ piˇ la leh le chi teˇ hkui Kaoˍliˍ taˆ e mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hpfuhˇ lehˬ 100 pa ve Htaiˇ hpu suhˍ law k'o 50,000 awˬ hawˉ maˇ yawˇ ceˇ mehˍ le. 54,000 ve aꞈ 55,400 baꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ leh taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. A loˬ, shu mvuhˇmiˬ law k'o g'aˇ hpfuhˇ taˆ ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ law k'o รัฐบาล kaꞈ teh maˇ g'a sheˍ le, นายก kaꞈ leuˆ maˇ g'a sheˍ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Kaoˍliˍ taehˆ mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o g'aˇ hpfuhˇ taˆ piˇ ve ceˇ, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ la yuˬ huiˍ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yuˬ ve laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ chi ma e ceh tiˉ yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ gu ve laˇ ve laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ huiˍ jaˇ le ngaˬ nyiˇ sehˆ yaꞈ teˇ geh pawˇ naˍ laˇ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ piˍ naˍ, awˬ fuiˉ naˍ, uˉ k'oˍ naˍ, sehˆ yaꞈ teˇ geh pawˇ naˍ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ lonˉ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ nyuˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ nyuˇ jaˇ hk'e k'o, awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ maˇ gaˬ awˬ nehˆ caˇ lehꞈ ve le. Awˬ caˇ k'o kaꞈ teˇ hkui teˇ kaꞈ g'uˇ piˍ k'awꞈ naˍ ve awˬ heh caˇ k'o le, awˬ nehˆ maˇ caˇ law k'o kaꞈ awˬ iˉ g'uiˬ hk'aw iˉ kaˆ g'uiˬ haw hk'aw teˇ a le oˇ hk'e te caˇ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui hk'e te leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ a tehꞈ k'ai le yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le. A muˍ shawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh k'awꞈ maˍ laˇ. Chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ to hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha daꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a gaˇ lawˬ laˇ meh. Tawˇ yaw jaˇ leh ngaˬ awˬ hk'a dehꞈ maˇ caˇ gaˬ leh hkawˇ le shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ a tehꞈ k'ai le huiˍ jaˇ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'aw mehˉ kaꞈ maˇ g'aw laˇ-oˬ mehˍ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chehˇ sha laˇ htaˇ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw laˇ. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ shaˍ laˇ ve aˉ nyi htaˇ feu a ve k'o yaꞈ nyi gaˬ tuˬ yoˬ le. Maˇ gaˬ heꞈ ve teˇ moˍ law k'o k'awꞈ hto a laˇ. Hk'e te leh hpehˇ yawˇ cawˬ heꞈ mehˍ le. Hpehˇ yawˇ cawˬ sheˍ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ loꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha